Governu tenke fó importánsia ba setór sítius turizmu iha Timor laran tomak, tanba turizmu hanesan xave ba ekonomia iha rai-laran. Kestaun ne'e fó sai husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, deputadu bankada Fretilin Fabião de Oliveira, ba STL, segunda ne'e iha Parlamentu Nasionál. Ne'ebé ke alokasaun ba iha Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria. Ne'e sira orsamentu ne'ebé ke atu hala'o liuliu ba konstrusaun ba iha área turizmu sira ne'ebé ke turizmu komunitáriu. Tanba ita importante liu maka turizmu komunitáriu, tanba turizmu komunitáriu sei fó benefísiu direta ba ita-nia povu. I ha'u hanoin sira agora daudaun ne'e, tanba ita Fretilin ba viabiliza i Ministériu Turizmu, vise-ministra ida, vise-ministra ida ke nia komesa halo ona levantamentu de dadus kona-ba sítius turizmu sira ne'ebé ke Timor laran tomak. Liuliu mak turizmu komunitáriu, iha ligasaun ho turizmu relijiozu, i fatin-fatin sira ne'ebé ke proteje ba iha fatin turizmu nian, i ekoturizmu. Nia dehan tempu ona atu dezenvolve setór turizmu iha rai-laran. Tanba ne'e Ministériu Turizmu hahú halo identifikasaun ba fatin turizmu, liuliu sítius turizmu iha rai-laran. Madalena Horta, STL News.